ni loloma e vuabale na noqu Turaga Jisu. Sa ka talei na nomuni loloma. Sa ka talei vei au na nomuni lewa. Na nomuni loloma e uasivita na veika kece ga. Nomuni loloma e vuabale na noqu Turaga Jisu. Sa ka talei na nomuni loloma. Sa ka talei vei au na nomuni lewa. Sa ka talei na nomuni loloma. Sa ka talei na nomuni lewa. Ni yavueti au mai na rusa ki na bula. Sa ka talei vei au na nomuni lewa. Sa ka talei na nomuni loloma. Sa ka talei na nomuni lewa. Ni yavueti au mai na rusa ki na bula. Sa ka talei vei au na nomuni lewa. Nomuni loloma e uasivita na veika kece ga. Nomuni loloma e vuabale na noqu Turaga Jisu. Sa ka talei na nomuni loloma. Sa ka talei vei au na nomuni lewa. Sa ka talei vei au na nomuni lewa. Sa ka talei vei au na nomuni lewa. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Ke marau tiko na yakavi nikua, tukuna vata kei au, amen. Amen. Vuki vua na nomu itokani ko tiko qori, sa iko, tukuna vua, you really look beautiful today. You really look good today. God is so good. God is so good. Amen. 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 If you're happy to be in the house of the Lord, au kerea me da tucake vata kece, da tucake me da vakarau na korosi qoka, da vakavinavinakataka na Kalou ni duatani, ni o ni rai tiko mai sa duatani tiko yani na veiliutaki ena yakavi nikua. Da vakavinavinakataka na Kalou ena vuku ni nona vinaka, na vuku ni nona loloma, na vuku ni nona veimaroroi ki na noda dui bula vakayadudua. You all look so beautiful today. God is so good. Amen. Na vakarau me da vakavinavinaka, we are about to worship the Lord. I'm pretty sure that you coming here in God's house, coming expecting to receive something, not from us, but from the Lord. Not from us. Amen. Na vosa ni Kalou e tukuna vaqo, "Oh, how good and how pleasant it is when brethren, when you and I dwell together in the house of the Lord to come and lift up God's holy name." So, vakarau me da laveta na Kalou ena yakavi nikua, na vosa ni Kalou, Same Tevita tukuna vaqo, "Let everything that has breath praise the Lord." Vakavinavinakataka na Kalou na icegu ni bula e solia tiko vei keda na yakavi nikua. Not only that, qai tukuna vaqo ka na Same tale ga qo, 113, it says, mai na gauna e cadra kina na matanisiga, e yacova na gauna e dromu kina, me vakavinavinakataki na yaca ni Kalou qo, e? Amen. Da vakavinavinakataka na Kalou ni dua tale na yabaki vinaka ni rawa ni da tiko na nona vale. Veimaroroi tiko vei keda, e? It's a blessed Mother's Day. And to all of us that's here, e so vei keda sa liu na nona marama tinadra, e so vei keda vakavinavinaka sara tiko ga, like me, my now is still there. So I'm just so grateful to the Lord. Tou varau laveta na Kalou, so come expecting. Up there, you better learn to worship the Lord right here, right now. 'Cause when you get up there, e sega tale ni dua na ka eda na cakava i cake ya. It's only worshiping the Lord. So let's worship the Lord. Open your hearts. Vakavinavinakataka na Kalou ena vuku ni bula e solia vei keda. Sa ka talei na nomuni loloma. Sa ka talei na nomuni lewa. Ni a vueti au mai na rusa ki na bula. Sa ka talei vei au na nomuni lewa. Nomuni loloma. Nomuni loloma e usivita na veika kece ga. Nomuni loloma e vuabale na noqu Turaga Jisu. Sa ka talei na nomuni loloma. Sa ka talei vei au na nomuni lewa. Sa ka talei. Sa ka talei na nomuni loloma. Sa ka talei na nomuni lewa. Ni a vueti au mai na rusa ki na bula. Sa ka talei vei au na nomuni lewa. Nomuni loloma. Nomuni loloma e usivita na veika kece ga. Nomuni loloma e vuabale na noqu Turaga Jisu. Sa ka talei na nomuni loloma. Sa ka talei vei au na nomuni lewa. Amen. Eda na cuva, eda na masu. Turaga, keimami vakavinavinaka tale vakalevu ki vei kemuni ena yakavi vinaka oqo. Keimami vakavinavinakataka na nomuni vinaka kei na nomuni loloma ki na neimami bula. Dra tale vei keimami me keimami tiko na nomuni vale, me keimami mai lagata na yacamuni ka vakavinavinakataki kemuni ena yakavi vinaka oqo. Keimami vakabauta na Kalou ni nomuni vosa, le rua le tolu era tiko, era cavuta na yacaqu, au na tiko ena kedra maliwa. Lord, Holy Spirit, we just welcome you right now, Father. We ask you, Lord, to move, oh Lord, in our midst, oh Lord. Touch our lives afresh tonight. Thank you, Lord, for this service. Bless it, oh Father. Lead us, oh Lord, that your name alone be glorified. In the mighty name of Jesus we pray. Amen. Keep worshiping the Lord, church. Keep worshiping the Lord. Laveta na Kalou, laveta na Kalou, vakavinavinakataki koya ena yakavi nikua. Open your hearts, church. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Mighty warrior. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah yacamuni. Jehovah na yacamuni. Jehovah na yacamuni. Kalou kaukauwa. Kalou kaukauwa, Kalou ni valu, Jiova na yacamuni. Let's just sing with us. Jiova na yacamuni. Jiova yacamuni. Kalou kaukauwa, Kalou ni valu, Jiova na yacamuni. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Mighty warrior. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Mighty warrior, mighty warrior. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Mighty warrior. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Let's just worship him, church. Let's just worship the Lord. Hallelujah. Just speak blessing upon his name today, Lord. Thank you, thank you, thank you, Abba Father. We worship you, we worship you. Worship you, O Lord. We worship you, Abba Father. We welcome you, Holy Spirit. The Most High God. Touch us anew, touch us anew, O Lord. Jehovah Rapha. Lift up his name, church. Lift up his name. Worship him, worship him. The Lord, my healer. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jehovah Adonai. My sovereign master. Hallelujah. Jehovah Nissi. Yes, yes, yes. The Lord my banner. Hallelujah. Thank you, Jesus. Jehovah Elohim. The Most High God. Yes, Jehovah. Jehovah Rapha. Hallelujah. The Lord my healer. Thank you, Jesus. Jehovah Adonai. My sovereign master. Jehovah Nissi. The Lord my banner. Vinaka vakalevu na Kalou na yakavi vinaka oqo. Vinaka vakalevu na nomuni Yalo Tabu. Vinaka vakalevu na ilumu. Lord, we just wanna thank you. We just wanna worship you, Lord. Continue to move in our lives. Continue to touch us afresh, oh Lord. Continue to have your way in our life, oh Lord. We thank you, Lord. Thank you, Lord, for this blessed Mother's Day of 2018, that we can be here in your house, oh Lord. Bless every woman in this church, oh Father. Be with us, oh Lord, as this service begins, oh Lord. We give you all the glory in Jesus' name. Amen. Amen. Kerea mo ni dabe sobu, bera ga ni dabe sobu na yakavi oqo, vuki mada ga vua na nomu itokani, vakabula vua, lululu vua, kidavaki koya. Au na kerea sara na gauna oqo me na lako cake tiko mai vei keda o Sister Tauri. O ni vosota. Sister Lesi? No. Sister Tori, kerea mo ni lako cake tiko mai, ni mai veikidavaki mada ga vei keda na marama na yakavi oqo, ni bera ni toso tiko na noda soqoni. Lako tiko vei keda o koya, ni lako cake tiko mai Sister Tori. Kerekere. Jesus is the reason why I sing all the time. He's the only one I want to praise forevermore. Without Jesus in my life, I would be nothing at all. Yes, my Savior lives within my heart today. Jisu ga na vu ni noqu sere tu ena. Sa i koya ga me laveti edaidai. Ke a sega ga ko Jisu, noqu bula yali mai. Jisu bula e lomaqu edaidai. Emeni. Yakavi nikua da marau. Amen. Baleta nikua na Mother's Day. Ni se ni marautaki keimami na tina, keimami tu qo. Emeni. Emeni. Taumada ni bera ni da veikidavaki, da kidavaka mada ga na Turaga na Yalo Tabu. Ko e kauti keda vata mai na mataka, na yakavi nikua. Amen. Da laveti koya, da vakavinavinakataka, da kidavaka na Turaga, da vakasausau vata mada vua na Kalou ena yakavi nikua. Emeni. Na ka na yakavi nikua da na kidavaka tiko na noda italatala, na tamada ni loma ni valenilotu oqo. Keimami kidavaki kemuni italatala ena yaca ni Turaga o Jisu, nomuni vuvale, radini talatala. Keimami marau ni raici Seini nikua. Keimami kidavaki iko Seini ena yaca ni Turaga ena yakavi nikua. Dena Seini kei ko Ana, tukana o Ledua. Eratou vakarorogo tiko mai, keimami na kidavaki kemudou kece na vuvale vakaitalatala ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu. Keimami vakani tiko vakayalo ena veigauna kece. Keimami vakatama, keimami vakatina tiko ena veigauna kece. Keimami sa marau ka vakavinavinaka tiko kina ena yakavi nikua. Vakalougatataka nomudou vuvale. Vakalougatataka tiko ga na nomu veiliutaki tiko ena isoqosoqo ni lotu vinaka oqo. Emeni. Nikua sega ni dua na yaca au raica i ke vei kemuni na vulagi. Au kila sega tale ga ni dua na vulagi. Dua beka ga na luve i Sister Buna. Keimami kidavaki iko Lewa, keimami marautaka ni raici iko. Dau lako vakawasoma mai, keimami marautaka nomu tiko i vale ni Kalou ena siga nikua. Makelesi, na Vugona, keimami kidavaki kemudrau ena yaca ni Turaga o Jisu ena yakavi nikua. O Lia kei na Rosi, dina rau sa dau tiko wasoma, keimami kidavaki kemudrau ena valenilotu nikua. Ke Keimami marau na vakarorogo tiko mai na biau livaliva ni live stream. Nikua na Mother's Day. Keimami kidavaki kemuni kece na mothers ni vakarorogo tiko mai na yakavi nikua. Na veiyasai Viti, na veiyasai vuravura, ni vakarorogo tiko mai na siga nikua. Me vakalougatataki kemuni na Kalou ena siga vinaka nikua. Nikua na Mother's Day, happy Mother's Day. Da vakavinavinaka. Ni rai mai, ni raica na rairai vinaka, na vulavula kei na damudamu. Au marau na yakavi nikua. Au qai tu cake tu e kea, sa dua na ka noqu marau. E vaka e malumalumu tiko na sere, vaka o yau sa vaka au via cici. Au vakavinavinaka kina vua na Kalou ena yakavi nikua. Nikua na siga ni marau, baleta neimami siga na tina. Keimami dua na Siga Tabu ni dua na yabaki dau soli vei keimami, keimami marautaka tiko kina na Kalou ena yakavi nikua. E vaka na ilumu e talei, talei, ni keimami mai tu yani eke me keimami veiliutaki tiko yani, keimami vakavinavinaka tiko kina vua na Kalou ena yakavi nikua. Au kidavaki keda kece na isoqosoqo ni lotu ena yakavi nikua, na veivanua da veilako mai kina, na veiyasa ni koro. Da vakavinavinaka da tiko e loma ni vale ni Kalou nikua. E talei, e cava beka rua ni ka e keimami marautaka ni da na mai soqoni vata ena yakavi nikua. E ka vinaka noda mai tiko vata, me da dua vata, da rogoca vata na veika kece na vakayacori na vosa ni Kalou, me na vukei keda kina yadudua ena siga vinaka, ena siga nikua. Ni bera ga niu dabe sobu, o da kidavaka noda dauqiriqiri. Vakalougatataki iko na Kalou Sinia. Me dua mada na sere bulabula, me da lululu, da tu cake, da lululu, da veimarautaki. Emeni. Emeni. Sa dau mai na uca vakalou. Emeni. Au sa vakila ni uca taumuri. Turaga Jisu, au gadreva dina tu na Yalomuni, meu sa sinai vuabale tu. It's raining all around me. I can feel it. It's a latter rain. Right on, Jesus, please send more rain. Until we are wet, until we are soaked in the latter rain. Sa dau mai na uca vakalou, au sa vakila ni uca taumuri. Turaga Jisu, au gadreva dina tu na Yalomuni, meu sa sinai vuabale tu. The Holy Ghost and fire. The Holy Ghost. It's the Holy Ghost and fire, and it's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire, and it's keeping me alive. Jesus is keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. I can feel it in my fingers and it's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. I can feel it in my fingers and it's keeping me alive. Jesus is keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. I can feel it in my toes and it's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. I can feel it in my toes and it's keeping me alive. Jesus is keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. And it's all over me, and it's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. And it's all over me, and it's keeping me alive. Jesus is keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Gauna qo ka na vakayacori kina vei keda na soli. Au na kerei rau na tauri soli me rau na gole cake mai. Ni mai tauri vei keda na soli, ke tiko vei kemuni na nomuni soli. Kerea me da tucake vata kece, da gole mai cake, me mai cabori vata na noda soli vua na Kalou. Kerei Sister Lesi me na cabora tiko vei keda. Tiko vei kemuni na nomuni soli, nomuni katini, love offerings. Kerea mo ni lako cake mai, me da mai tucake vata oqo ka me cabori vua na Kalou na veika e vakalougatataki keda kina na Kalou. Amen. Jisu noqu Kalou, sa i kemuni au gadreva. E veisiga kece ga mo ni mai tuberi au. Nomuni Yalo Tabu, vakasinaiti au. Meu kaukaua ka qaqa e veisiga kece ga. Sa rauti au nomuni loloma. E sega na ka meu uasivia. Se cava na veidraki ni bula au sotava, sa rauti au nomuni loloma. Vakavinavinaka mada ga vua na Turaga. Dou lako cake vua na nomu isolisoli, na nona na ikatini, na imadrali ni nomu vakavinavinaka. Vakavinavinakataki koya baleta ni o koya e vakavuna na nomu mai duri ena yakavi nikua. Vakavinavinakataki koya baleta ni o koya solia na nomu cakacaka. Vakavinavinakataki koya ni o bulabula vinaka, ni o yacova tale mai na yakavi ni siga nikua. Turaga, vinaka vakalevu na Kalou. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord Jesus. Turaga, keimami duri e matamuni ena yakavi ni siga nikua. Keimami vakavinavinakataki. Korabashanderia, ndera makalabashanderia. Tora makalamasateria, nde kikere me kikiria lalamasha. Tora masenderia lele mashikiria. Keimami vakavinavinakataka na nomuni loloma ki na neimami bula. Keimami vakavinavinakataka ni rawa ni keimami lako mai na nomuni vale. Keimami talairawarawa na nomuni vosa ni oni tukuna. Dou kauta mai na nomudou ikatini kei na imadrali ki na nomuni vale. Keimami na raica kina na veika ko ni na vakarautaka vei keimami, na veika lelevu ni na sovaraka ki na neimami bula. Keimami sa talairawarawa ki na nomuni vosa. Keimami duri ena vakabauti kemuni. Ni kemuni na Kalou, o ni Kalou daliga rogo, o ni Kalou matarai, o ni Kalou o ni dau vakayacora na nomuni vosa ni yalayala. Keimami duri kina ena yakavi ni siga nikua. Vinaka vakalevu ira na luvemuni era talairawarawa ki na nomuni vosa. Era kauta mai na nomuni iyau, na veika o ni vakalougatataki keimami kina, na veika Turaga e nomuni, keimami sa kauta mai me baleta na nomuni cakacaka. Ni vakalougatataka na nodra bula vakayadudua. Ni vakalougatataka na nodra matavuvale. Ni vakalougatataka na nodra cakacaka Turaga, me vaka na nodra dina vei kemuni. Vinaka vakalevu na veibula vakayadudua Turaga. Turaga, o ira na wekai keimami, o ira na taci keimami era sega ni tiko rawa ena bogi nikua. Turaga, era vakarorogo tiko mai ena live stream ena yakavi ni siga edaidai. O ira era sa solia mai na nodra ikatini, na nodra imadrali Turaga. Keimami nanumi ira tale ga vei kemuni, ni vakalougatataki ira ena yakavi ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga Jisu ena yakavi nikua, na nomuni iyau Turaga. O ni na solia vakalevu vei keimami na yalo me keimami dau dodoliga, na yalo me keimami dau vinakata na soli ka vei kemuni. Me vaka Turaga me tiki ni neimami bula, me na sega tale ni tukuni vei keimami. Ena tovure kina e yaloi keimami Turaga na dau solia na ka vei kemuni, baleta ni dodonu ga me keimami solia. Vakavinavinakataka vei kemuni ena yakavi ni siga nikua. Vinaka vakalevu na nomuni veivakalougatataki. Vakasukai vei kemuni na lagilagi, na cecere, na rokovi, na dokai. Jisu na neimami iVakabula duadua ga. Amen. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Solia sara tiko na nomu ikatini kei na nomuni madrali, vakalougatataki kemuni na Turaga. Amen. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Amen. Laga tale tiko vei keda e dua na chorus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ni bera ni lako tiko mai vei keda o Sister Nani me na mai kacivaka vei keda na veika e dodonu meda kila vata na isoqosoqo lewe ni lotu. Amen. Kerea me laga tiko vei keda e dua na chorus. Na gauna ga e oti kina na nona na kacivaka na veika meda kila na isoqosoqo lewe ni lotu, au kerei keda na marama ko ni a vuli sere tiko mai na loma ni vica na macawa tu e matada, meda lako cake mai meda mai lagata na imatai ni noda chorus. Oti ya, au na qai kerei Sister Liti me mai tukuni yalo mada ga vei keda vakalekaleka na cava sa veivakalougatataki tiko kina na nodra bula na Kalou. Amen. Na laga tiko vei keda na chorus, Sister Nani. Se na cava era kaya na tamata, e gadrevi mo tamata sinai. Ulunivanua rawa ni cabeti yani, ena takosovi tale ga na Joritani. Mo sinai, ia mo tamata sinai. Se na cava era kaya na tamata, e gadrevi mo tamata sinai. Ulunivanua rawa ni cabeti yani, ena takosovi tale ga na Joritani. Mo sinai, ia mo tamata sinai. Se na cava era kaya na tamata, e gadrevi mo tamata sinai. Ulunivanua rawa ni cabeti yani, ena takosovi tale ga na Joritani. Mo sinai, ia mo tamata sinai. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. Au kila da marau kece tiko na vale ni Kalou ena mataka ni siga nikua. Sa bera ga niu kacivaka na veika me kacivaki me da kila vaisoqosoqo lotu. Au na veitukuna ga dua na tiki ni Vola Tabu. I will bless the Lord at all times. His praise shall continually be in my mouth. I will make my boast in the Lord. The humble shall hear of it and be glad. Amen. We will make our boast in the Lord. Da cibitaka na noda Kalou. Meda matamamarau, ni matamamarau mada mai. Amen, amen. Vavinavinakataki na nomuni cuqena tiko na cakacaka ni Kalou na noda loma ni soqosoqo lotu vinaka oqo. Amen. Na vakalevu na nomuni yalodina tiko. Dua tale na macawa ni qaravi tavi da varau vavaca yani qo. Amen. Veika ga meda vakananumi vei keda vakaisoqosoqo lotu. Noda lotu na macawa mai qo, me vaka ga ni sa kila tiko, eda lai vakayacori yani i Sacramento, eda na combine vata kei iratou na noda soqosoqo lotu mai cake, i Talatala Peni, ena vakayacori tiko na valenilotu mai 47th. Emeni. Vakayacori tiko na 12, sa kerei me kakua na bera vei keda na lako cake yani. Emeni. Transportation, ni qai veitaratara ga vei dua ga vei keitou na matabose me rawa ni arrange taki na transport, se ke tiko na nona motoka, veisureti vei koya e dua. E sega tiko na nona, na vaqara transport tiko, mo na veivuke tale ga na veikau cake ni cake, tekivu tiko na 12. Emeni. Vata kei na qo eda na lai lotu vata baleta na Siga Tabu ni Penitiko. Emeni. Siga Tabu namaki sara ga kina, da nanamaki tiko mai kina. Emeni. Me vaka ga da sa qarava tiko mai kina na lolo kei na masu, macawa mai qo, tomani tale tiko yani na lolo. Emeni. Dua tale na macawa, dua tale mada na kena pool. Emeni. Me yacova yani na Siga Tabu, da masulaka na lotu me na veitalevi na Kalou. Emeni. Ira se bera ni vakasinaiti na Yalo Tabu, masulaka tiko me veisotavi ira na Kalou ena Siga Tabu mai qo. Let there be an encounter with God. Baleta ni da na sotavi keda na Kalou, ena veisau na bula ni tamata. Ena sega kina na bula malumalumu. Emeni. Da masulaka na veilumuti ni Kalou, the anointing of God that breaks the yoke and remove every burden. Me na vukea na noda bula, me da tamata gumatua. Emeni. Ena qaravi itavi noda bula vakayalo, me sa kua na bula malumalumu. Emeni. Me da kila dina na noda bula ni veiwekani, veiqaravi vua na Kalou, vakauasivi noda bula ni veiwekani. Emeni. Me tiko vei keda na ilumu, rawa kina vei keda me da qarava na kena itavi. Da masulaka mai na lotu na macawa mai qo. Vata kei na otioti ga ni ka me kaciva vei keda, vei kemudou na matabose, na dua tiko na noda na bose monthly meeting. Emeni. O kila sa toso tiko mai, ia sa na qai vakayacori na Vakarauwai mai qo ena 9, ena 6 na kaloko, na noda boardroom ga. Emeni. Sa kerei kemudou na matabose, dou na tiko na bose na macawa mai qo. Koya ga ya na levu ni veika e kaciva vei keda, sa kerei me da veimasulaki tiko, haleluya, veinanumi tiko, veivakayaloqaqataki tiko, veivakatatacakitaki tiko ena loma ni macawa oqo, me da na qai lai sota yani Sacramento ena macawa mai qo. Vakalougatataki kemuni vakayadudua na noda Turaga. Amen. Hallelujah. Vinaka Sister Nani na itukutuku, vakabauta ni da sa kila tiko na ka me da na vakayacora. Da masulaka vakalevu na veika e tu e matada me da sotava vakaisoqosoqo lewe ni lotu. Masulaka na lotu vata na macawa mai qoka, me na vakayaco ka lelevu ga na Kalou. There will be less of you, less of me, and more of God, eh? Amen. Kerei Sister Liti. Sister Liti, ni gole cake tiko mai, mai wasea mada ga vei keda na cava na vinaka ni Kalou ki na nomuni bula. Amen. Vinakataka tiko vei keda na chorus, ni oti ga ya, kerei kemuni na marama, mo ni vakusakusa cake sara tiko mai, me da mai lagata vata na matai ni noda special. Sister Liti. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Au vakavinavinakataka na Kalou ena mataka nikua, na nona cecere, na nona lagilagi. Au sega ni vakamacalataka rawa na nona vinaka o koya ki na noqu bula. E dua ga na tiki ni Vola Tabu au via tekivutaka kina noqu tukuni yalo, na Same wase 13, tikina e 5. Ia ko i au kau sa vakararavi ga ena nomuni loloma. Ena reki na yaloqu ni kemuni sa ia na veivakabulai, au na sere vei Jiova ni caka vinaka vei au ko koya. Na tiki ni Vola Tabu ena veisiga taucoko au via vakavinavinakataka na Kalou. Au sega ni, au kaya meu vakavinavinakataki koya na veika e sa vakayacora tiko na noqu bula. Na veivakabulai levu sa mai cakava ki na noqu bula. Au laveti koya, au vakavinavinakataka na nona veivakabulai tiko mai me tevu na gauna au tauvimate kina me yacova na siga nikua. Au se raica tiko ga na liga ni Kalou. Se sega vakadua ni veisau na nona veivakabulai tiko. Au dau kaya vaqo, na dredre ni da lako curuma na dredre, e dua na ka vinaka e tiko mai kina. Ke sega ni dua, kevaka o kemudou, au na kaya beka ni au lako curuma, ia au vakila na ka e cakava na Kalou vei au. Au vakila nona na veivakabulai, nona veisereki, nona na veituliraki mada ga ki na noqu bula vakataki au. Me rawa ni settaka na yaloqu na Kalou na vanua donu, se na vanua donu dodonu meu tiko kina, na vanua meu lako kina,